Чээрэ, үтүө күнүн күндү ааҕаччыларбыт уонна ыалдьыттар. Бүгүҥҥү тэрээһиммит Дьокуускай тымныы кыһын куората диэн бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Ол курдук, библиотекаҕа араас выставкалар, көрсүһүүлэр, маастар-кылаастар буолан аастылар. Биһиги Сахабыт сирин саамай уратыта кыһыммыт. Маҥан халыҥ хаарбыт чысхааннаах уһун күннэрбит буолар. Төһө даҕаны күөх сайыммыт барахсан кэлэрин кэтэстэрбит, саха киһитэ син биир таптыыр кэммитин ыраас кыһыны ахтабыт уонна таптыыбыт. Бу күннэргэ тымныы өссө Хаһааҥҥытааҕар да күүһүрбүккэ дылы буолла. Саха сирин үрдүнэн ахсынньы тымныыта дьэ билиннэ. Ол гынан баран биһиги кыһыҥҥы кыһыҥҥа эмиэ үөрэбит. Тоҕо диэтэргит, кыһын саамай күүтүүлээх бырааһынньыкпыт. Тигинээн кэлэн оҕолуун улаханныын үөрэ-көтө Саҥа дьылбытын көрсүөхпүт буоллаҕа. Бүгүн бүгүн биһиэхэ Саҥа дьылбытын чугаһата Үөрүүлээх күннэри киэргэтэ, ыалдьыттыы кэллэ таайтарыылаах Тайаана. Кумааҕыны кырыйан ураты хартыынаны таһаарар дьикти дьоҕурунан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллибит Татьяна Афанасьевна Никифорова. Көрсүөҕүҥ эрэ. Татьяна Афанасьевна Никифорова. Үтүө күнүнэн күндү бүгүн конференция кыттыылаахтара. Мин эмиэ библиотекаҕа үлэлиирим быһыытынан биһиги бу икки библиотека кыттыһаммыт, холбоһоммут, биир санааны ыламмыт, биир туоҕу мероприятие оҥоро олоробут. Ол курдук мин оҕо библиотекатыгар үлэлиибин. Биһиги библиотекабыт проспект Ленина 1 IT-парк зданиетыгар үһүс этээскэ баар. Ону эһиги оҕолоргутун, сиэннэргитин аҕалаҥҥыт эмиэ кэлэҥҥит биһиэхэ сылдьыаххытын сөп. Бу пандемия аастаҕына биллэн турар дии. Оттон буоллаҕына биһиги бу холобур эһигини кытта эмиэ элбэхтик көрсөбүт быһыылаах мастер-класстарга сөп. Ол, ол да буоллар буолат бүгүн биһиги олох атын оҥоһугу оҥоруохпут. Бүгүн буоллаҕына биһиги кырыа кыһын хаарын оҥоруохпут сөп. Ол хаарбыт буоллаҕына арыый атын соҕус буолуоҕа, атын хаардардааҕар уонна бу хаары буоллаҕына киэргэтэргэ туох диэн туох даҕаны хаамай боростуой кумааҕы кумааҕы А4 уонна кыптый эрэ наада туох да улахан наадата суох. Ону буоллана бу маннык Кыптый тойуга кумааҕы кыырпаҕа диэн кинигэм тахсыбыта. Ой, көстөр да үһүтэ бу маннык. Бу Кыптый тойуга кумааҕы кыырпаҕа диэн. Ону бу эмиэ краеведческай отделга эһиги библиотекатыгар баар дии. Баар. Уонна электронный, о, ити, уонна электронный вариана эмиэ баар. Онон киирэҥҥит холобур кинигэ бу библиотекаҕа киирэҥҥит электронный да библиотекаттан ылаҥҥыт эмиэ ааҕыаххытын, иһин биир ис туругун көрүөххүтүн сөп. Тинни ити курдук. Бу кырыйыы туохха туһалааҕый диэн бастаан этиэхпин баҕарабын. Кырыйыы диэн буоллаҕына бу киһи илиитэ хамсаатаҕына, тарбахтарынан таарыйдаҕына, бу киһини киһи моториката үчүгэйдик хайдар уонна бу тарбахпыт үлэлиир буола биһиги өйбүт-санаабыт туруга тупсар эбит. Сөп? Аһа биһиги харахпытынан көрөрбүт, харахпытынан кээмэйдээн көрөр дьоҕурбут сайдар эбит. Онтон оҕо төһө кыра эрдэҕиттэн үчүгэйдик кыптыйы тутан кырыйар даҕаны, кини буочара үчүгэй буолуон сөп, үҥкүүлүүр оҕолор даже илиилэрин пластиката бу барыта онтон эмиэ тутулуктаах холобур сөп. Ол иһин бу илии эмиэ эччиэ таарыйа бу кыптыйы ылан кырыйар эмиэ туһала. Аны туран оҥоро үөрэннэхпитинэ биһиги холобур бу кыылы да буоллун, сүөлү да буоллун ону-маны оҥорор буоллахпытына биһиги харахпытынан көрөммүт кээмэйдиир дьоҕурбут эмиэ сайдар эбит. Ол аата нууччалыыта глазомер диэн. Ону ону гыннахпытына биһиги туох туох диэххэ художественный вкуспут бу айар-тутар дьоҥҥо барытын билим тэҥнээн көрөр туохтара дьоҕурдара эмиэ сайдар диэн. Онон буоллаҕына биһиги бүгүн элбэҕи этэ барбаккабыт бу кинигэ иһигэр таххыбыта манна баар ол кинигэ туох диэн объемные снежинки диэни оҥорон көрүөхпүт сөп билигин көрдөрүөм эрэ ону буоллаҕына туох диэн ону буоллаҕына туох диэн бу мин бэйэм айбыт туоҕум снежинкам тохтор манна көстөр Чэ ладно кэлин арыйаммын булуоҕум уонна ону көрдөрүөҕүм сөп сөп ону буоллаҕына билигин дьэ А4 кумааҕыбытын ылабыт бары туохтуу кэпсэтэ олороммут оҥоро олороммут кэпсэтиэхпит сөп тоҕо диэтэххитинэ бириэмэбитин тааҕы ыыппаппыт бириэмэбит эмиэ бүтэн хаала кэмчи ол иһин дьэ бу А4 кумааҕыбытын ыллыбыт уонна бу көрүҥэр утары-таары маннык бу по диагонали диэххэ нууччалыы бүк туттубут уонна онтукпутун сүрдээх үчүгэйдик кыһанаммыт бу маннык хайыбыт бу бүк туттубут Тыҥырахпытынан сууралаан кэбистибит уонна маннык. Сөп. Онтон ылабыт, аны биир өттүтүгэр эмиэ итинник тутабыт. Сакаа кырыйа иликпитинэ. Балаата биһиги оҥоруохтаах оҥоһукпут сурааһынын бу эрдэттэн бэлэмнээн кээһэбит бу курдук. Видео-мастер-кылааһы холобур бу оҥорор ыарахан курдук, били холобур бэйэҥ уһулан көрөрүҥ үчүгэй буолуо этэ. Тоҕо диэтэххэ бу манна бу экраммытыгар даҕаны туохтур, бу бара-бара кэлэр курдук гынар уонна уураһытан оҥорор үчүгэй. Бу маннык тутан бараммыт бу ортобутуттан кумааҕыбыт ой көстөр дуо? Кумааҕыбыт маннык ортотуттан тутабыт бу маннык Уонна кыптыйбытын ыллыбыт. Көрүҥ эрэ, бу курдук. Мин үөрэнэн оҕолорго ыыта үөрэнэн халаммыт оҕолор диэтэхпинэ оҕолор маннык тутабыт. Манан кыракый маннык сэбирдэх курдугу кырыйабыт. Только маныаха дылы кырыйабыт. Сөп ортото бу турар. Ол ортотугар арыый да тиийбэккэ тохтуубут. Бу дикки кэлэммит тохтуубут. Мантан саҕалаан. Бу курдук. Наһаа олох кытыытыттан саҕалаамаҥ, кытыытыттан эмиэ миэстэтэ хаалларыҥ, тоҕо диэххэ итиннэ эмиэ кэлин туохпутугар наада буолуоҕа. Дьыл хайдах эрэ хүтэ-хүтэ кэлэр. Эһиэх хүтэр да итинник? Сүтэр, сүтэр. Сүтэ-сүтэ кэлэр. Сүтэ-сүтэ кэлэр. Лен хаар курдук. Муоста көстөр, муоста. Маннык. Көстөр? Ити туох эрэ фон турбут быһыылаах Задний фону ыларгыт буоллар да? Хайдах ылабыный итини мин итини саатаан ыларбын билбэппин ээ. Итинник оҥорон кээспиттэр уонна ол иһин миэхэ ити ити туох Муоста көстөр. Аха, муоста көстө-көстө. Кэлэбин да. Экраҥҥа тутуҥ ити туоҕу. Аха. Маннык. Аха. Чугас. Тохтор бу уоттартан эмиэ Видеота наада эбит. Так, маны эмиэ видеотын угуоҕум хөп туохха ол гынан баран Көстүбэт олох. Олох көстүбэт буолла да. Чэ маннык Ой, кырдьык даҕаны. Аха. Ити кинигэҕэ баар вообще хөп, ити кинигэҕэ баар этэ. Тэйиччи олордоххуна кэлэр эбит. Тэйиччи оҕус олор эрэ. Маннык олордоххуна да? О, Онно Аа, маннык үчүгэй. Экраҥҥын суох гына. Сөп, сөп. Чэрэ маннык. Дэрэ көрдүбүт эрэ? Ээ, понял. Бу маннык туттубут ону бу мантан маннык кырыйабыт. Көрүҥ оҕолор, маннык бу бэрэски курдук. Маныаха бу маннык. Сөп. Ону кырыйан саҕалаатыбыт эрэ бу маннык кырыйдыбыт бу. Бу. Только бу тоҕо оҥорбуппут диye. Бу манан били сурааһын баар этэ батта. Бу, бу сурааһыммыт. Бу сурааһыммыт. Ити сурааһыммыт көстөр да Маннык үчүгэй да? Уоттааҕы үчүгэй да? Көстөр үчүгэй аха. Көстөр. Аха. Сөпчө көрүҥ эрэ. Бу бу сурааһыммытыгар тиийэ уохтаахпыт олох. Ону өйдөөн. Бу сурааһыммытыгар тиийдэхпитинэ аны аныгыска өттүбүт кыайан табыллыа буолар. Бу маннык гынан бараммыт бу кэлэн көрөн олоруммут бу сурааһыммытыгар тиийбэккэбит икки хантымыатыр курдугунан бу маннык хайыыбыт. Тохтуубут. Бу икки хантымыатыр курдукка бу тохтоотубут. Так, аны биир өттүтүгэр эргиттибит уонна ол эргитэн бараммыт эмиэ бу курдук тутабыт уонна эмиэ манна кэлбэккэбит тохтоон хааллыбыт. Сөп ити курдук буолла. Онтон төттөрү уларыттыбыт эрэ, бу маннык эмиэ бу устабытыгар били бэлэмнээбиппит дии. Сөп. Аны дьэ бу маны кырыйарбытыгар бу көрөҕүт дии, били тохтоон хаалбыт сирбитин көрөн олоруҥ. Онно тиийбэккэҕит тохтуубут. Эмиэ ити курдук же кырыйабыт бу. Только икки өттүттэн эмиэ ол өттүбүтүн көрөн олоробут. Биирдии сантиметр курдук тиийбэт гына бу курдук бу Сөп уонна бары видеоҕытын холбоон олороргут буолар саҥаҕытын ылан бараҥҥыт бары видеоҕытын холбуургут буолар мин эһигини көрөн олороммун хайыам этэ ким хайдах үлэлиирин көрөммүн туохтуом этэ этэн биэриэм этэ Эп, чэйиҥ эрэ кырыйдыбыт. Бу тохтоотубут. Антон биир өттүн эмиэ итинник закырыйабыт бу. Эмиэ били бу утары барар туох линиябытын өйдүүбүт, ол иһин бу эрдэттэн маннык кырыйан кэбиһэбит. Икки өттүн эмиэ кырыйдыбыт, бу маннык буолан таҕыста биһиэнэ. Бу. Чэйиҥ эрэ, билигин бу бу аҥардас сэбирдэх курдукпутун ыллыбыт, ону тутан олороммут, изгибыттан тутабыт, бүк тутуллубут сириттэн тутабыт уонна кыптыйбытын ылан баран субу курдук бу маннык кырыйтыыбыт бу бойтохтор эмиэ көстүөх буолла Бу бу маннык бу Көстөр да эһиэхэ? Көстөр аха. Бу маннык гынаҥҥыт дэлби стружка курдук кырыйан кэбиһэҕит. Аха, маннык. Ити курдук гынан ити түөрт эркинин барытын итинник түөрт ити сэбирдэҕи барытын төрдүөннэрин маннык курдук кырыйабыт эргитэ сылдьаммыт. Барытын төрдүөннэри барыларын маннык кырыйабыт. Сөп. Билигин оҕо биһиги бу ахсынньы ыйбыт таҥха ыйа диэн буолар дии. Ону буоллаҕына саха киһитэ урут интернет ситимэ суох эрдэҕинэ хайдах гынан кинилэр күнү-дьылы билгэлээн олорбуттара диэн этэр буоллахха, былыргы киһи ыал аҕата холобур дьэ бу сарсыарда туран таһырдьа көҕүрэттэ таххар, ол тахсан киирэн баран кини. Күннээҕи хантан былыт тыал үрэрин дии хайдах күн буоларын киирэн сылыктыыр эбит. Онтон хаһаайка оһоҕун оттолорон маһа хайдах кыһыргыырыттан, туоҕа уота хайа диэки ыстанарыттан көрөн кини эмиэ билгэлиир эбит. Ол олорон кини бу туоҕа уота хайа диэки ыстаммытын көрөн хайа диэкиттэн дьон иһэрин, туох соруктаах ыксаабыт дуу, үөрүү туохтаах дуу кэпсээннээх киһи кэлэрин кини ол оннук олорон билгэлиир эбит. Оннукунан туох да суотабай да суох буоллар кинилэр бэккэ диэн бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөннөр ити курдук туохтаһан олороллор эбит. Ситимҥэ киирэн олороллор эбит. Кинилэр куйаар ситиминэн, айылҕа хаамыытынан сылдьар дьон буоланнар, кинилэр сүрдээҕин туохха чугастар эбит айылҕаҕа. Ол иһин итинник кирэлэр ону биһиги билигин буоллаҕына бу көрөргүт курдук сарсыарда турдубут да телевизор холбуубут, төлөпүөммүтүгэр түһэбит. Биһиги ис турукпутун кэтэнэн көрбөппүт. Сразу ылан төлөпүөн үрдүгэр түһүөх кэриэтин сытан эрэн бээни имэринэн, томорунан, аха, хайаатахпытына хааммыт эргиирин сүүрүүн эмиэ бытаардыахпытын, түргэтэтиэхпитин сөп, тонуспутун уһуннар таһаарыахпытын сөп. Дьэ бу курдук таҕыста да барыгытыгар көстөр да? Түөдэттүнэр кырыйдыгыт? Кырыйбыт буоллахпытына аныгыскы туохпутугар барабыт. Ону кынарбытыгар, хардыыбытыгар. Дьэ сүрдээх болҕомтолоохтук олоробут. Тоҕо диэтэххинэ маннык көрдөхпүтүнэ икки өттүттэн. Бу муора өттүгэр бу туох мэһэйдээх биир өттүттэр. Ону булана маннык гынан олороммут бу тутан олордохпутуна бу таһынааҕы өттүнээҕи бу туохпут сиигэ ханан ааһарын туохтуохтаахпыт, чувствуйдуохтаахпыт сөп. Ол иһин маннык тутан олороммут биһиги билигин синньигэс 5 миллиметр сантиметрдааҕар кыра 5 миллиметр курдук бу курдук көрүҥ эрэ мин стружка диэн ааттыыбын бу курдук харбынньахтары оҥорбут бу Только бу мантыкпытын өйдүүбүт, мантынан наһаа чугаһаабаппыт. Маннык курдук дьэ бу хас баҕарар үһү, түөрдүү, ким кумааҕыта хайдах көҥүллүүрүнэн диэбит курдук бу курдук бу маннык устуруушкалары оҥоробут бу. Көстөр да? Сөп, ити курдук. Уонна оттон эппиккэ дылы былыргы дьонуҥ оттон айылҕа хаамыытынан олороллоро диэн өссө кинилэр уоттара уоҕа эмиэ буолуон сөп буолбат да. Хараҥа буоллаҕына кинилэр тугу гына сылдьыахтарый ылан утуйан хаалаллар. Ол иһин эрдэ халлаан хараҥарыыта күнү кытта утуйаллар, күнү кытта тураллар диэн этэллэр дьыбат да былыргы дьонум. Ол иһин кинилэр быдан биһигиннээҕэр доруобайдар. Тоҕо диэтэххэ биһиги бу туохпут эппит хааммыт эмиэ бэйэтэ туспа ритмнаах, ханнык эрэ уорган хас эрэ чааска үлэлиир, кини именно ол эрэ кэмҥэ восстановись буолар, ол эрэ кэмҥэ кини туохтыыр Биир өттүгэр уларыттыбыт, эмиэ биир өттүн эмиэ ити курдук куттуламмыт, сүрдээҕин сэрэнэммит, уҥуор өттүнээҕибитин өйдөөн олороммут, эмиэ кырыйабыт. Бу кырыйбыккытын кытта кэлэн быссыстыһан хаалыа суохтаах. Ол иһин дьэ бу курдук тутан олороммут, курдары көрөн олороммут дьэ бу курдук кырыйабыт, бары өттүттэн ыламмыт. Ити курдук туохтуур оннук гынаннар биһиги өбүгэлэрбит, биһиги ол төрүттэрбит оннук бэйэлэрин имэринэн-томорунан уонна оһохторун күн аайы оһохторун иннигэр олороллор. Ол эмиэ бэйэтэ биир өттүтүгэр өттүнэн ылан көрдөххүнэ туох өттүнэн наһаа үчүгэй эмиэ ыраастаныы буолар, санааларын оноолорун этэ-этэ эһэгээннэрин аһата сылдьаллар, куруук көрдөһө, айыыларыгар махтана сылдьаллар, онтукалар эмиэ килэр туруктарыгар оҕолорун арчылыы, алгыы сылдьаллар, ол хас аһылык астыы тураннар, хас ол алаадьы оҥоро тураннар, эһэгээннэрин кытта кэпсэтэ сылдьаллар, бу кинилэр эмиэ улахан тэтимҥэ, ситимҥэ киирэ сылдьалларын көрдөрөр. Көрүҥ эрэ, бу курдук буолан тахсыахтаах бары өттүттэн бу маннык кумааҕыгыт хаалан хаалбытын ылаҥҥыт эмиэ бу курдук бу баҕас олох произвольно оҥоһуллар. Ол аата ким хайдах атыырынан. Синньигэһин суонун эмиэ эһиги бэйэҕит көрөҕүт. Отон бу мин сантиметр аҥара диибин, ону эһиги ким баҕарар сантиметр да гыныан сөп. Өссө синньигэс гынар киһи баар, өссө синньигэс гыныан сөп. Бу бу курдук ойо быһан ылыаххытын да сөп сороҕун бу кытыытын. Ити курдук гынаҥыт бу маннык бэйэҕит көрөҥҥүт оҥоро олоруҥ уонна истэ-истэҕит, оҥоро-оҥороҕут бу курдук туохтааҥ. Кэлин буола манныккытын өссө оҕолоргутун кытта, сиэннэргитин кытта олороҥҥут эмиэ оҥордоххутуна бу сүрдээх үчүгэй туох буолуоҕа. Дьарык дьиэ кэргэнинэн дьарык диэн. Су маннык эргитэ сылдьаммыт оҕолор бу курдук ылаҥҥыт эһиги бу хаалбыт сыалай туоҕун эмиэ бу курдук дэлби бу курдук кырыйытаан маннык дириҥэтэн кырыйтаан биэриэххитин сөп. Дьэ маннык гына гынабыт аа дьэ олороммут. Бу бэйэтэ эмиэ туһугар сүрдээх үчүгэй арт-терапия диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ маннык гыннаххытына эһиги сынньанаҕыт, бу ыраас кумааҕыны, сырдык кумааҕыны көрөн олороҥҥут Аһынааҕы ырааһырар, сырдыыр диэххэ сөп. Ыллыы олоруоххутун сөп. Бу киһи былыргы дьахталлар уонна киҥинэйэн ыллыыллар диэн. Ити саамай үчүгэй туох эбит дыхательнай гимнастика эбит. Тоҕо диэтэххэ бу киһи биһиги айахпытын арыйбаккабыт олороммут диэн диэн гыннахпытына бу бары организммыт туохтар клеткалар барыта вибрация ылаллар эбит. Сөп, ол иһин буоллаҕына, ол туохтан онтон эмиэ буойан ол эн настырыанньаҥ ол илиигинэн эн буһара турар аһылыккар, оҥоро олорор дьарыккар барыта баран бу сүрдээх үчүгэй энергетикэни иҥэрэр биир көрүҥ эмиэ. Ону биһиги өбүгэлэрбит барахсаттар эмиэ айылҕаларын быһыытынан эмиэ ситимҥэ сылдьар буоланнар кинилэр ити курдук туоҕу бэйэлэрэ ол анаан-минээн ким да кинилэри үөрэппэтэҕин зум иҥин суох эрдэҕинэ диэххэ оннук бэйэлэрэ айылҕаларын быһыытынан туох итинник бэйэлэрин бэйэлэрэ дьарыгырдаллар эбит диэн ол иһин сүрдээх үчүгэй бэйэҕит эмиэ дьэ оҥоро олороҥҥут ыллаан кыратык кикинэйэ да олордоххутуна сүрдээх үчүгэй бу бэйэҕитигэр дыхательнай гимнастика оҥороҕут Аны туран туох диэн оҕолоргутун эмиэ бу манныкка үөрэттэххитинэ эмиэ бу оҕолоргут кэлин улаатан да бараннар саныы сылдьахтара мин эбээбин кытта оннук үөрэммитим о эбээм миэхэ оннук гынар этэ ийэм оннук миигин үөрэтэр этэ диэн аны саха киһитэ хаһан даҕаны ол анаан-минээн ол ааҕа үөрэммитэ диэн аҕыйах үксүн кини хараҕынан көрөн үөрэнэр Ол иһин буоллаҕына били билигин улахан уустарыҥын иһиттэххэ даҕаны оннук диэ. Этэллэр батта. Ээ, ийэм оннук кырыйа олорорун көрөр этим, ийэм оннук тигэ олорорун көрөр этим, үөрэммэккэ хаалбыппын, только оннук көрөн ааспыттаахпын диye. Ол аата кини киниэхэ син биир көрөн хаалбыта, киниэхэ бу туох подсознаниетыгар хаалан хаалан киниэхэ туох үөскүүр бөҕө санаа үөскүүр. Сөп тоҕо диэтэххэ кини саныыр Ийэм оҥорор буола мин да аһатыахтаахпын диэн. Ити сүрдээх улахан эмэ туһугар эмиэ туох установка диэххэ сөп. Көрүҥ эрэ дьэ, оҥорон кырыйан бүтэн эрэҕит. Көрдөрүҥ эрэ ким хайдах оҥорбутун үөрэнээччилэрим дьэ көрдөрүҥ эрэ хайдах буолла эһиэнэ. Сөп. Сөп, сөп, маладьыастар. Вообще наһаа үчүгэй. Дьэ эрэ оҕолор, бу, бу кытыытынан бу ыстыһа сылдьааччылары бааллар дии. Бааллары маннык араартаан кэбиһэбит. Бу бу кытыытыгар маннык сылдьалларын кырыйаҥҥыт арааран кэбиһиҥ маннык. Вот. Дьэ, кырыйан бүттүбүт. Билигин буоллаҕына, хаамай красотатын оҥорорбут хаалла. Дьэ, бу хаамай эмиэ үчүгэй, эмиэ бу манна эмиэ эһиги чувство меры эмиэ билиэххитин наада кумааҕытын тоҕо тардан кээспэккинэ кумааҕы саастаах буолар ол аата кини маннык саастаах буолар үһү онтон була маннык бу, бу туора сааһа бөттүнэн таттаххытына кини элбэхтик алдьанар ол иһин желательно бу маннык оҥоруохтааххыт бустатын туохтааҥ расчеттааҥ аны туран дьэ көрүҥ эрэ бу манан сииктээх этибит икки өттүтүнэн ол сиикпитин ыллыбыт уонна ылан бараҥҥыт бу курдук туохтыыгыт тыҥырахпытынан бу тыҥырахпытын ылабыт уонна бу тыҥырахпытын ылан манныкпыт эһиги остуолга уураһатан гынаҕыт мин кыайан көрдөрөр кыаҕа суох буолмун бу бэйэбэр тутан олорон көрдөрөбүн көрүҥ эрэ оҕолор маннык гынабыт бу. Тыҥырахпытынан хобу курдук сурааһын оҥоробут. Икки тыҥырахпытын маннык кымаахтааммыт, маннык сурааһын оҥоробут бу. Бу бу манан эмиэ, манан эмиэ. Чэйиҥ эрэ оҥоруҥ эрэ оччону хобу курдук тура сылдьар буолар. Көрдүгүт? Оччо ньалбаҥнаабат, тоҕуруйбат, именно көбүс көнөтүк чиккэччи тэбинэн баран сылдьар дьэ бу буолар. Чэйиҥ эрэ. Мин маны холобур арааһынай формалаан, конечно, оҥоруохха сөп. Ол эрэн мин бу хаамай оптимальнай дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, туох диэн. Бу бэйэтэ эмиэ туспа кириэс курдуга эмиэ бу үчүгэйэ диэн бу эмиэ бэйэтэ туһунан харысхал бэлиэтэ буолар. Ханнык баҕарар туох омуктарга, ханнык баҕарар норуотка кириэс бу кинилэр харысхалга туттар мэҥэ бэлиэлэрэ буолар. Ол курдук биһиги эмиэ сахаларга эмиэ кириэс биһиэхэ туох эмиэ харысхал бэлиэтэ буолар. Но наһаа кириэс-кириэс буотах буолан баран бу хардары-таары маннык туохтааһын. Бу урууна сурукка бу маннык бэлиэ бу туох диэн үүт диэн суолталаах. Сөп, ол аата бу үүт диэн. Аха. Бу онон урууна туоҕунан ылан көрдөххө эмиэ бу бэйэтэ туоҕун үөһэҥ күүстэртэн үтүөнү үүт диэн бу көрдөһүү диэн буолар. Сөп, аны туран, дьэ оҥорон бүттүбүт, тыҥырахпытынан хайаатыбыт, сөп. Аны билигин көрүҥ эрэ, кыптыйбытын сабабыт, Уонна бу маны бүтэйдии тутан олороммут, бу бүтэйдии тутан олороммут һэрэнэммит, сэрэнэммит хас биирдии бу туохпутун стружка оҥоробут маннык эрийэммит. Бу наһаа күүскэ эрийимэҥ алдьатан кэһиэххитин сөп уонна наһаа токуруйдаҕына эмиэ наһаа кыраһыабайа суох Сороҕун мөлтөх оҕустук, сороҕун күүскэ, оччону били арааһынай туохтаах буолар. Бу, бу маннык, бу Сороҕун атын өттүтүгэр эмиэ маннык тутуоххутун сөп, оччону бу маннык атын өттүгэр эриллэн тахса. Дьэ ити курдук бу хас биирдии устуруускаҕытын ылаҥҥыт маннык оҥортуугут. Бу хаар кыырпаҕын курдук, куруһуба курдук буоларын курдук дьэ киэргэтэ киэргэтэҕит, үчүгэй баҕайдык кикинэйэн ыллыы ыллыыгыт, бу курдук олороҥҥут оҥороҕут дьэ бу. Бу манна бу хороҕо өттүтүгэр кындахха наһаа үчүгэйдик бу маннык таххан кэлэр. Ото хороҕо өттүтүгэр наһаа үчүгэй уох болор. Оччоҕуна биһиги эмиэ бандыкпытын эмиэ арааһынайдан кыратык бүк тутан биэриэхпитин сөп. Оччону бу дикки өссө обуйуомулаатан тахсар. Ити курдук гынаммыт. Кумааҕы тыаһа бэйэтэ наһаа үчүгэй туспа туох курдук буолар бу музыка курдук диэххэ дуу. Бу Ити курдук гынаммыт бу хаарбытын аа-дьуо олороммут оҥоробут уонна туох диэн диэн Дьэ, хата киһитэ ытык киэһэ оһох иннигэр олороннор атахтарын үрдү-үрдүгэр ууран бараннар, тиэрэ түһэн олороннор сүрдээх үчүгэйдик ол иһин арааһынайдаан олоҥхолууллар, остуоруйалыыллар, таабырын таайсаллар уонна оһох сырдыгар өссө хабылыктыыллар, хаамыскалыыллар буоллаҕа дии үлэлээбиппэт да. Былыргы дьоннор наһаа үчүгэйдик ити илиилэрин хамсатаннар үлэлиир буоланнар кинилэр түөһэйэр диэҥҥэ улаханнык тиийбэттэр эбит. Тоҕо диэтэххинэ үлэлиирин оттон этэбин да илииҥ үлэлиирин тухары киһи өйө эмиэ оннук тэҥҥэ үлэлэһэр. Ол иһин элбэхтик билигин туоҕунан илиинэн үлэлиэххэ наада. Барыта билигин компьютер буолан улахан туох даҕаны аны дьиэбитигэр иһит даже уһуйбат буола сылдьабыт дьахталлар посудомойкалаахпыт. Инньэ гынан туох даҕаны дьиэҕэ үлэ уот тиэрэ түһэн баран сытан бар телевизор эрэ уонна ол туоҕу суотабай эрэ манааһын курдук батсааба эрэ көрөөһүн курдук буолан эрэр. Тыа да дьоно оннук гыналлар быһыылаах билигин олох условиялара барыта куорат курдук буолла, дьиэ иһигэр киирэн таххаллар. Инньэ гынаннар тахсан киирэллэр. Онон буоллаҕына дьэ билим Барыта куорат курдук буолан иһин биир туох да атына суох буолан эмиэ ити хынньанабыт, хынньатабыт дииллэрин мин өссө итини улаханнык сэргээбэппин. Тоҕо диэтэххэ, киһи төһөлөөх төһөннөн хамсанар да оччонон кырдьыбат, төһөннөн төһөннөн илиитэ, атаҕа үлэлиир, физически хамсанар, оччонон доруобай буолар дии саныыбын. Онон бу оҕолорум миигин сынньатаннар оннук гыннылар бу түөрт таас дьиэҕэ иһимэн кээстилэр диэн үөрэр мин санаабар икки өрүттээх быһыылаах киһи Онон дэлби элбэхтик хамсанар туохта булуохха наада дьарыкта. Вот ити курдук, онон былаана бу курдук гынаммыт. Маннык курдук миэхэ таҕыста, эһиэхэ хайдах тахсыбытын көрүөххэйиҥ эрэ. Ким тахсан эрэр да? Ой, наһаа үчүгэйдик тахсыбыттар. Аһаа, сөп, сөп, сөп. Тахсан эрэр эбит, наһаа үчүгэй. Маны буоллаҕына атына диэн өссө Маннык хас даҕаны манныгы холбуу-холбуу маннык эмиэ ити холобур бу улахан баҕайы буолар дии размера ол иһин буоллаҕына бу холобур оһуобанна бу тэрилтэни киэргэтэргэ сүрдээҕин барар. Уонна блин наһаа традиционнай биир эрэ курдук буолбатах, аһаа ити наһаа үчүгэй тахсыбыт аһа ити курдук аһа. Онтон буолан ким аһаа Ньургуяна, эн ортотунан сииктээбэтэххин быһыылаах дии, бу маннык тыҥыраххынан тутаҥҥын маннык сиигин оҥор эрэ. Итинник, аһаа, итинник. Маннык тутаҥҥын оччоно бу маннык чиккэччи тэбинэ сылдьар буолар бу курдук. Аһаа. Вот тыҥырах остуолга уура сатаҥҥын. Маннык маннык кытыар уонна бу мантын хреб хребет курдук маннык эрэ ылаҕын. Бу тыҥыраххынан кымаахтааҥҥын. Бу хребет эрэ курдук. Оччоҕуна ньалбаҥнаабат буолар. Аһаа. Бу буоллана Кыдана Викторовна эмиэ маннык гынныҥ да Кыдана Викторовна маннык туттуҥ да эйиэнэ эмиэ маннык хребета суох быһыылаах бу туоҕа. Бу курдук тура сылдьар буолар маннык гыннахха оҕолор көрүҥ эрэ. Маны өссө араастаан гыныахха сөп. Мин өссө сороҕор буоллаҕына өссө кыраһыабай көрүҥнэннин диэммин сороҕор бу ис туоҕун маннык кырый бу көрүҥ эрэ бу мантыбытын маннык эмиэ ыламмын маннык гынааччыбын маннык гынан бараммын маны эмиэ холобур маннык туохтуохха сөп өссө матын аҥардыыгын бу ортоту ызгиба буолаа дии маны маннык гынан баран оннук гынан бэйэҕит өссө туоҕу дьарык бу маны эбэн биэриэххитин сөп холобур бу маннык гынаҥҥыт бу Оо, көрдүгүт? Өссө тупсан биэрдэ дии. Но бу туохтуур ыйыыр өттүгүтүн маннык хаалларыаххытын сөп тоҕо хапыммыт тутан наада дии маннык. Ото бөттүн эмиэ итинник курдук оҥоруохха сөп. Чэ ити курдук гынаҥҥыт олох бэйэҕит дальше фантазиялаан, бэйэҕит дальше оҥорон киирэн барыаххытын сөп. Сөп. Онтон кыһын уһун буоллаҕа дии. Онтон ити тохсунньу ыйга биһиги таҥхабыт диэн кэлэр дии. Былыр сахалар эмиэ билгэлэнэллэрин, иҥэн наһаа сөбүлүүллэр эбит. Ол курдук кинилэр бу курдук буола көрүҥ эрэ оҕолор. Наһаа үчүгэй буола өссө тупсан биэрдэ дии. Аһа. Ону булана туохтууллар эбит. Ити курдук маладьыастар барыгытыгар үксүтэ хатанан эрэр быһыылаах. Аһа. Уонна хатамматаҕына да хатамматах диэх хаар уох. Хаар арааһына бэйэбит курдук. Онон була ким илиитэ хайдах тутар даҕаны ол курдук кырыйар. Олох эн иэнэ сыыһа итинникитин сатаабатаххын диир кыаҕым суох. Буот бу наһаа үчүгэй таҕыста. Елена Елена Попова кэнэ наһаа үчүгэй таҕыста. Ити курдук дэлби кытаатаҥҥыт маннык үлэлии-хамныы Аны бу таҥхалыыр кэмнэригэр биһиги өбүгэлэрбит элбэх туоҕу сүллүүкүүн да истэллэр эбит, кылгылар кэпсэтэллэрин истэллэр эбит. Инньэ гынан холобур кинилэр эмиэ уһуну киэҥ ол гынан баран билгэлиилэрин олох айыргыыллар эбит былыргыларбыт сөп. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр билэллэр биһиги бу дьылҕа хааным ханна ыйанан турара биллибэт наһаа ырааҕы туоккалаһыма диэн. Бу биир сылы туораатахпытына бу хөп диэн. Ол аата кинилэр тугу даҕаны быһа саҥарыахтарын бу аны быһа саҥарыахтарын куттананнар ити курдук аны бу дьылҕа хааммын. өһүргэтиэм, наһаа улаханнык этинэн кээһэммин диэннэр куттаналлар эбит. Ол иһин кинилэр уһуннук хайаабаккалар биир эрэ сылы билгэлэнэллэр эбит. Өп, ол билгэлэнэллэригэр дьэ туох улахан туох проблема кэлэр хылы таххабын дуо, ойох барабын дуо, кэргэн ылабын дуо, оҕом ыал буолуо дуо диэбит курдук ити курдук боппуруостарынан эрэ кинилэр туохтууллар сөп. Бу курдук көрүҥ эрэ маннык гынным бу бары өттүн гынным дии маннык эмиэ гыныахха сөп бары өттүн. Оччоҕуна бу ортокубут син биир сүнньүн тута сылдьар, холобур тыҥырахпытынан бу туохтаабыппыт, бэлиэтээбиппит бу маннык тута сылдьар сүнньүтүн. Бу курдук буолар. Дии. Сөп. Иннитин билгэлииллэр эбит уонна буоллаҕына ол туоҕа арааһынай көрүҥнээх туох билгэлээһин буоллаҕа дии. Ким туоҕа били маннык олоччохторун быраҕаннар, хайа диккиттэн кэргэннэнэрин, ким бастакыннан кэргэннэнэрин, ити курдук кыргыттар туохтууллар эбит, ыал буолалларын билгэлииллэр эбит, күлүк көрөллөр. Ити эттим батта сылгыны даже истэллэр. Сылгы ол итинник аптаах түүннэргэ сылгы кытта саҥарар диэн ааттыыллар. Уонна бараннар эмиэ окко саһан хаалаллар эбит эрдэ уонна ол 12 чаас кэнниттэн дьэ ол сылгыларбыт киһи тылынан саҥаран киирэн бараллар эбит. Уонна дьэ бу хаһаайыннара хайдах олоруохтааҕын, туох дьыл-сыл кэлэрин барытын онно кэпсэтэллэр эбит кинилэр киһилии тылынан. Ону сатаан истиэххэ наада диэн этэллэр. Ону таһынан өссө ким ойбоҥҥо баран эмиэ сүллүүкүттэри истэллэрин туһунан элбэх инсценировканы, сыаҥкалары, сыаҥкалары көрбүт буолуохтааххыт. Аһа, ону таһынан элбэх тарелка сүүрдээһинэ диэн да баар. Аһа, оннук аһа, уонна буоллаҕына туоҕунан ити күлүк көрөөһүнэ, ити кэлиҥҥи соҕус киирбит, конечно, кумааҕы эҥин баар буолбутун кэнниттэн итинник туох киирбит билгэлээһин диэн. Хайа сатанна да барыгытыгар мин көрөөтөбүн сорохтор үксүлэрэ бүккү страницалар вообще бары хабыылаахтар. Үһүстэр эмиэ хабыылаахтар. Бары инньэ гынан ити бастакы страницалар эмиэ көстөҕүт. Так, сэрэ көрдүбүт, сөп, сүрдээх үчүгэйдик тахсыбыт барыгытыгар. Өссө билиги буоллаана туох диэн дии бириэмэбит баар да Ньургуяна, биһи төһө, төһө бириэмэлээхпитий өссө? Бириэмэ баар. Төһө мүнүүтэ баарый? Өссө баар бириэмэ. Хас диэххэ эбит? Саас аҥара баар. Аһа. Чэ, оччоҕуна буоллаҕына билигин мандыкпытын ууруоххайыҥ уонна билигин мин иккис туоҕа эһиэхэ атын көрүҥү көрдөрүөхпүн баҕарабын. Били туох бары кинигэ ааҕаргытын сөбүлүүргүт сөбүлүүргүт буолуо диэн эрэнэбин. Оннук буолбат да? Батсааптан ордоҥҥут кинигэ ааҕаҕыт да? А? Аһаа, сөп. Ааҕаргыт буолуо диэн эрэнэбин. Ол иһин бу библиотека мероприятиетыгар киирэн олорор буолуохтааххыт. Онон бүгүн биһиги буоллаҕына туохтуоххайыҥ Книжнай закладка оҥоробут дуу, бу курдук оҕус оҥоробут дуу? Оҕус оҕус оҕус. Оҕус оҥоруоххайын. Кинигэ закладката. Эрэ оччоҕуна эмиэ түргэн тарҕан соҕустук туттабыт. А4 кумааҕыбытын аҥардыыбыт. Маннык аҥардаан. Аҥарын эрэ ыллыбыт. Манныкпытын квадрат гынаарыбыт бу үөһэттэн маннык бүк туттубут уонна бу ордугун кырыйан кэбистибит. Биһиэхэ түөрт муннуктаах квадрат кумааҕы наада. А4 аҥарын бүк тутаммыт. Эй, уох, бырастыы гыныҥ, тохтооҥ эрэ, мин атыҥҥа баран хааллым. Бырастыы гыныҥ, бырастыы гыныҥ. Аҥардаатыгыт дии, кумааҕыгытын? Аҥардаатыгыт? Оҕоҕо кырыйар буоллахпытына атыҥҥа бардыбыт, атыны гынабыт. Тохтооҥ эрэ, бу маннык аҥарда. Бу аҥарыгар биһиги билигин туох оҥоруохпут? Аҥарыгар биһиги билигин туохпут аҥарыгар иһин оҥоруохпут, аҥарыгар буллаҕына. Төбөтүн, төбөтүн оҥоруохпут сөп. Ону гынарбытыгар бу аҥарын ыллыбыт уонна устатынан бүк туттубут. Маннык устатынан бүк туттубут. Дьэ, бу курдук устатынан бүк туттубут. Уонна туохтуохпут устатынан бүк туттубут уонна оҕуспутун оҥоробут. Оҕуспутун оҥорорбутугар дьэ поэтапына миигин көрөҕүт. Билигин туохта кыайан оҥорботоххутуна олох куттанымаҥ. Көрүҥ эрэ бу аадырыһы сурунан кэбиһиҥ эрэ. Бу Инстаграм страницаҕа баар сөп. Бу манна киирэҥҥит мастер-кылааһым баар, ону киирэҥҥит онно көрүөххүтүн сөп. Бу оҕо библиотекатын туоҕа страницата. Сөп? Аха. Мастер-класс ыыталларбын Яна. Перезвоню. Сөп, аны көрөрө бу маннык. СДЮ английскай букваларны С, Д, И курдук Ю, аллараанынан подчеркивание уонна Е, К, Т диэн. Манна мастер-класс баар, ону киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Сурунуҥ эрэ. С, С уонна бу английскай Д уонна Ю диэн, били английскай Д. И курдук. Алларааннан подчеркивание уонна ЕКТ диэн. Оччону бу оҕо библиотекатын туоҕа баар страницата. Онно мастер-кылааһым баар, ону кириҥ көрөөрүҥ уонна заодно хата оҕолоргутугар кинигэтэ ааҕаргытыгар итинтэн эмиэ ылаҥҥыт арааһынай куонкурустар бөҕө бааллар олору хайыаххыт. Чэйиҥ эрэ ыллыбыт уонна кырыйан бардыбыт. Бу бүк туппут сирбитигэр тутан олоробут, ортотуттан Уонна алларааттан саҕалаан кырыйабыт. Биһиги буоллаҕына оҕуспутун буоллаҕына туохтуохпут муннутуттан туох тыбыырбыт гынабыт да уһуохту. Маннык дьэ оччону дьэ убу курдук туттубут уонна бу алларааҥҥы уоһун кырыйдыбыт. Көрүҥ эрэ. Маннык гына кырыйыҥ эрэ. Көрдөрүөм эрэ билигин в общем в общем биһиэхэ маннык оҕустаххын кэлиэхтээх. Көстөр? Харандаан уруһуйдаан баран кырыйдахха? Аа, то кырыйыҥ, оннук да кырыйаххытын сөп. Онно мин манна эһиэхэ уруһуйдуур туом мин сразу көрдөрөбүн сөп. Уруһуйдуур болка уруһуйдаан только оннук гыннаххытына хараххыт глазомера хайдыбат. Бэлэми кырыйаҕыт, конечно. Онтон буоллаҕына, маннык сразу кырыйарбыт үчүгэйэ диэн бу биһиги бэйэбитин эмиэ дьарыктыы көрүҥмүт буолар. Бу кырыйдыбыт, онтон ылаҥҥыт дьэ бу тыынын таһаардыбыт маннык. Бу улахан соҕус кумааҕыга оҥордоххутуна улахан соҕус буолуо. Онтон була бу кыра баайын ылан кээстибит аһананык. Бу бу курдук гына кырыйыы. Үөһэ тыынааһыннар игин баран эрэллэр быһыылаах. Биһиэлэрбитин ыла көрүөнэ көстүбэт. Туоххытын микрофоҥҥутун араарыҥ. Аха. Маргаританы Маргарита. Барытын араардым даҕаны. Арахсыбакка турар. Чараҕыстылар. Сөп, маннык кынныбыт. Дальше кырыйабыт. Сыҥаахпыт таҕыста билигин. Сыҥаахпыт маннык тахсар. Бу. Ынаҕы элбэхтик имэрийбит, көрбүт, аһаппыт, ыабыт дьоннор буолуохтааххыт, сороххут. Аһаа. Дьэ, хөп-хөп ити хөпкө кырыйалар Билигин маннык гынан баран кулгааҕын кырыйабыт. Онон кулгаахпытын маннык кулгаахпытын бэрэски курдук гынабыт. Сөп, дьэ онтон буоллаҕына муоспутугар бардыбыт, муоспутун ыламмыт дьэ, дьэ муоһа хайдах баҕарар толкуйдуугут оҕолор, бэйэҕит. Ким хомуолай эрэ гынымаҥ, чэ уоннааҕыта хайдах баҕарар ураһа да курдук гыныҥ, аһа, лира да курдук оҥоруҥ, бу хайдах баҕарар гыныаххытый. Ити биһи чысхааммыт билигин билиҥҥи чысхаан муоһун да курдук гыныҥ. Аһа, төһөннөн кыраһыабай да оччоннон туох. Уонна туох диэн дьэ били оҕуска даҕаны, табаҕа даҕаны холобур төһөннөн төһөннөн оҕус муоһа улахан даҕаны оччонон кини кыахтаах, күүстээх диэн буолар. Ол иһин төһөннөн туох оҥороҕут да үчүгэй диэн этэбин. Бу курдук көрөн олороҥҥут кырыйыҥ эрэ. Бу наһаа доступнай материал, ол иһин хайдах баҕарар эһиги ылаҥҥыт, хатаммата диэтигит да кум-хам тутан быраҕан бараҥҥыт саҥаттан саҕалааҥ, кыра дии санаатаххытына улахан А4 ылаҥҥыт эмиэ маннык улахан, улахан гынар буоллаххытына даже бу маннык сытыары тутаҥҥыт маннык оҥоруоххутун сөп. Бу маннык гынан баран улаханыга кыраны кыайан кырыйбаппыт диир буоллаххытына маннык гынаҥҥыт улахаҥҥа эмиэ кырыйыаххытын сөп. Ити эһиги бэйэҕит толкуйгут, фантазияҕыт. Манныкка даже улахаҥҥа үчүгэйдик көстөр эбит эһиэхэ. Көрүҥ эрэ бу курдук. Бу курдук гынным. Так, онтон ыламмыт. Сыҥаахтаатыбыт, бэрэски курдук кулгаахтаатыбыт. Кулгаахпытыгар кэллибит. Сатанар да? Аны туран булана туохтуубут, онтон ыламмыт бу маннык Мин бу оҥордум. Эмиэ көстүбэт буолла. Ага, извиняюсь, срочный звонок. Сөп, дьэ бу курдук көрүнэри. Тутан турар кыраты. А, тутан туруом маннык чэйиҥ эрэ. О, Ньургианы кэнэ вообще наһаа үчүгэйдик тахсыбыт олох. Ой, бу ким Татьяна Кычкина кэнэ наһаа үчүгэй буолбут. Дьэ ити курдук хас кырыйдаххыт аайы илиигит сайдан иһиэ, көрөргүт тупсан иһиэ. Кээмэйдээн көрөргүт ой бу аһа Ольга Еремеевна кинимэн наһаа үчүгэй, сүрдээх үчүгэй буолбут. Да, о Альбина кини эмиэ үчүгэй. Катерина кини эмиэ үчүгэй. Маладьыастар, сүрдээх үчүгэйдик табыллыбыт. Аны билигин хаамай да үчүгэйэ кэлэр. Билигин оҕо туох оҕуспут муннутун хайаҕаһын оҥоробут. Ону хайаҕаһын бу көрүҥ эрэ оҕолор бу тыынын кытта силбэһи маннык расчеттаан оҥорун кини муннутуттан тахсар батта тыына ол иһин бу манан хайаҕаһа оруобуна бу тыыҥҥыт бу киирэр сиринэн оруобуна хайаҕас баар буолуохта ону гынарбытыгар көрүҥ эрэ маннык Бу көрүҥ эрэ маннык хайаҕаһыгар бу муннубутугар хайаҕас маннык ыламмыт бу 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 маннык таһаардыбыт бу Федосия киэниҥ наһаа үчүгэйдик тахсыбыт Сөп, дьэ көрүҥ эрэ. Аны билигин маннык расчеттыыбыт. Көрүҥ эрэ оҕолор. Бу манан ылабыт, бу туохпут ураанньыкпыт бардын. Бу оҕуспут бу муннутун таҥыытыттан маннык хараҕын сурааһына тахар. Киһиэхэ эмиэ оннук батты. Бу мантан кэлэр хараҕа маннык барар дии. Ол курдук оҕуспутун эмиэ оннук оҥоробут. Оннук расчеттыыбыт. Сөп. Көрүҥ эрэ. Муннута, онтон бу манна параллельно кырыйа түһэбит. Харахпыт бу Манан баар ээ дии санаатахпытына, маннык бараммыт кыратык туора бараммыт харахпыт оҥоотун таһаарабыт. Бу. Уонна өссө кыраһыабай буоллун диэн бу сурааһыммытыттан өссө бу кытыытын ыла түһүөххэ сөп маннык. Уонна ылан бараҥҥыт бу ордубуккутун быһан кэбиспэккит, бу маны быһан кэбиспэккит, манныкпыт наада буолуоҕа. Хааллараарыҥ. Уонна манна харах оҥон кырыйабыт көрүҥ эрэ бу курдук. Харахпыт төһөннөн улахан даҕаны кини хоччоннон выразительнайдык көстөр. Ол иһин биһиги бу киэргэлгэ туттар оҕуспут хараҕын улахан соҕус гынабыт. Уонна туох диэн баар буолааччы буолбат да, этээччилэр дьэ, дьэ бу оҕо хараҕа ньирэй хараҕын курдук кыламана дииллэр дии. Хахалларга инник диэн тыл баар дии, кыламаннаах дьон. Ол иһин буоллана кини хараҕа үрдээх кыраһыабай буолар. Оҕус да киэнэ. Ол иһин дьэ бу курдук гына оҥордубут. Онтон өссө үчүгэй выразительнай гыныахпытын баҕардахпытына, хараҕын анныгар маннык туох сурааһын оҥоробут. Көрүҥ эрэ, бу курдук гынан ыламмыт, быһа кырыйан кээспэппит, только маннык туоҕун оҥоробут. Оччоҕуна кини хараҕа өссө выразительнайдык көстөр буолар. Көрүҥ эрэ, бу курдук. Бу көстөр да? Дьэ. Иистэнэр, уһанар дьоннор илиилэрэ уонна бу көрүүлэрэ улахатын болор иһин кинилэр түргэнник маннык мастер-класстарга үөрэнэллэр. Аһа, ылыналлар. Аһа, үчүгэй, үчүгэй. Аһа, сүрдээх үчүгэйдэр. Так, итинэн эмиэ киһи тистиир уйдуон сөп, сөп да? Бу көрөҕүт дьэ. Билигин кырыйан көр, маннык көрдөрдөххө түмэн эһиэхэ кыратык тиэс оҥоруохпун да сөп. Хөп да бу оҥорбуккутунан. Бу сылгыт туох буолуохтааҕын. Бу бу барта биһиги бу илиибитигэнэн тугу оҥорон таһаарарбыт бука барта биһиги подсознаниебытын кытта ситимнээх, ол аата биһиги түгэх өйбүтүн кытта, ол аата бу оҥорорбутугар бука барыта туох диэн бэйэбит тус бэйэбит туспутунан санаабыт манна эмиэ түмүллэн киирэр. Ол иһин булана бу ой бу Ольга Еремеевна наһаа үчүгэй олох мээнэ киһи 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 хараҕын курдук киһи ким эрэ диэн баҕарар биһиги ынахтары көрөн бараммыт этээччи бу сүөһү олох сүөһүлэрэ ровно бэйэлэрин курдуктар диэччибитти Ол курдук эмиэ холобур итинник көрөн баран киһи ровно бэйэтин курдук оҥорор эбит. Туох диэн тахсыбытый? Туох диэн? Туох диэн тахсыбытый? Эй, тохтоон, мастер-класс бүт бүтэ илик. Бастаан мастер-класс бүтүн бүтэриэххэ бириэмэ ортоҕуна биирдэ. Чэйиҥ эрэ маннык гынныбыт дии. Дальше оҥоробут. Онтон хаамай өссө биир туохпут кулгаахпыт хаалар. Бу кулгаахпытын били маарын устурушкалаабыппыт дии снежинкабытын. Ол курдук ыламмыт эмиэ маны дэлби бу курдук гынаҥыт устурушкалаан кэбиһин. Бу оччоно кырыы били түүтэ түүтэ түүлээх курдук буолан таххар көрүҥ эрэ. Татьяна Афанасьевна, Аха, бириэмэбит 10 мүнүүтэ хаалла, бүтүөҕэ мастер-класспыт. Ага, сөп, хорошо. Ага. Хөп, дальше. Хитерен кэбиһэрбин буллаҕым диэбит да. Сөп. Билигин буоллаҕына бу туохпут оҕуспут буоллаҕына туох буоларын быһыытынан холобур мээнэ оҕус буолбатах биһиэхэ дьыл оҕуһа буолар. Ол иһин була кини сүүһүгэр туоһахталаах гынабыт. Сүүһүгэр туоһахталаах гынабыт. Оннукпутун оҥоруоххайыҥ, чэйиҥ эрэ оҕолор. Ону гынарбытыгар манан туоһахтабыт сылдьар диэн билэбит, бу тарбахпытынан тутан олоробун диэн холобур бу, бу тарбахтарым бу тутан олороллор. Бу манна кэлэригэр биһиги бу маннык сулус оҥорорбутун расчеттыбыт. Көрүҥ эрэ, мен маннык гынабын. Оҥордум, кырыйдым, то есть көстөр да маннык. Онтон маннык гынныбыт. Бу, бу муоһугар барыан сөп уонна бу. Бу кырыйан таһаардым. Маннык да кырыйым. Уонна итинтикпит көһүннүн диэн аттыгар баар кумааҕыттан эмиэ кыратык элэйэ быһан ылабыт. Бу маннык. Сөп, дьэ бу курдук. Онтон буоллана биһиги аныгы дьон буоларбыт быһыытынан эмиэ бу Мин бэйэм атын иккис үөрэҕим психолог идэлээхпин, ол иһин буоллаҕына, холобур ити оҕолору иҥин оскуолаҕа киирэллэригэр иҥин тестирование аһардабыппат да биһиги уруһуйдатан көрөбүт уонна бу оҕо оскуолаҕа бэлэм дуу, суох дуу диэн бэрэбиэркэлиибит дии. Ити курдук эмиэ бу, бу көрүҥүнэн эмиэ киһи итинник курдук тестирование оҥоруохпун сөп диэн этэбин. Холобур ити билигин эһиги кырыйбыккытынан көрөммүн кыратык. Сөп. Чэйиҥ эрэ көрүҥ эрэ билигин маннык. Бу маннык. Бу маннык көрүҥ. Мастер-классын бүтэ илик тохтоо билигин сөп. Ага. Сөп, хорошо. Сөп, чэйиҥ эрэ дальше көрөбүт. Бу бу маннык гынныбыт. Уонна ыламмыт бу раз. Дьэ, бу курдук буолла. Уонна арыйабыт. Билигин мин арыйарбар манна кумааҕыга өҥнөөх кумааҕыга тутан хайын көрдөрүөм хайда буолбутун. Дьэ, уонна били хараҕын аттытыгар били манан сурааһынан биһиги хаалларбыппыт дии. Ол сурааһыммытын, доҕоттор, дьэ билигин ыламмыт көрүҥ эрэ маннык гынабын, бу тураран таһаардым. Манныкпын эмиэ бу сабыылаах кыптыйбынан аа дьуоламмын хобу курдук гынаммын бу токуруттум. Көрдүгүт? Наһаа үчүгэй кырыа кыламан таххан кэллэ оҕолор бу. Бу. Дьэ эрэ уонна көрүөххэйиҥ. Та-даа, маннык оҕус таххан кэлиэхтээх эһиэхэ. Көрдүгүт да кыламана хайдах курдук кыраһыабайый оҥороруй? Бу хараҕым манан туох кырыа таххан турарын курдук чи. Дьэ, көрдөрүҥ эрэ, биликки хайыһыннарыҥ эрэ үлэлэргитин. Сөп. Үөһэ соҕустут эрэ, Федосия. Үөһэ соҕустут. Ровно киһи сирэйин Үчүгэй сөп. Лукерья вот үөһэ тут эрэ. Үөһэ тут. Аһаа. Ол муннутун муннун муннун быһан ылбыккын быһыылаах дии. Аһа, чэ ничего, итинник эмиэ буолар, итинник эмиэ көстө сылдьыан сөп, аһа. Сөп. Ух ты! Алим диэн кими да наһаа үчүгэй олох тонкай да тонкай оҥорбут. Сөп. Чэй, чэй баҕайы. Итинниккитин сайыннараҕыт, өссө дьарыктанаҕыт, манан муҥурданан хаалбаккыт. Татьяна Кычкина вообще профессионал быһыылаах. Олох наһаа үчүгэй. Нина Михайлова кэнэмиэ наһаа үчүгэй. Да, да, да. Так, уонна өссө ким, ким көстөр баарый оҕолор көрүөххэйиҥ эрэ. Бу курдук. Бу курдук. Аха. Чэрэ Ньургуяны көрдөр эрэ, хайаны хайдах таҕыста? Ээ, хараххын, хараххын, хараххын арыый атын сиринэн хайаабыкка көрүҥ эрэ, бу, бу манан таххыахтаах, бу маннык кэлэн ху манна тиийэр киһи хараҕа дии. Сүөһэ киэнэмэһин бүөр оннук барар. Бу физиологията оннук холобур эһиги косметика хайаар косметологтар иҥэ маннык көрдөрөллөр бата хараҕын карда маннык хааһын карда бачча буолуохтаах диэн көрдөрөллөр. Ол курдук ким биэрити эмиэ итинник курдук аха. Кини тигр курдук буолбут. Чэйиҥэри чэйиҥэри көрдөрүҥ эрэ миэхэ. Сөп, өссө ким баарый? Оҥорбуттар көрдөрүҥ. Тахта бу мин атын страницаларым бит ээ аһыллыбыттар эбит. Кыдаанна кэнэн сүрдээх үчүгэй көстөр да оҕолор эһиэхэ барыытыгар наһаа үчүгэй оҥорбуккут. Бары дьолох хатаабыккыт аҕай олох. Дьэ итинэн көрөҥҥүт Елена Попова кэнэ эмиэ үчүгэй быйыл эһиэхэ өҥ өҥ сыл буолсу, үүнүүлээх, байылыат сыл буолсу. Ой, Луиз, Луиза кэнэ Андреева. Ой, наһаа үчүгэй таххыбыт Луиза. Үрдүтүгэр эмиэ сулустаах. Ол сулускун ити үрдүгэр ити оҥон ылбыккын үрдүтүгэр таһаардыҥ да, наһаа үчүгэй буолбут олох. Ити курдук дальше бэйэҕит хайаан иһиэхтээххит. фантазируйдаан бэйэҕит эбэҥҥит, сабаҥҥыт туохтаан иһиэххитин наада. Аһаа, Луизаҕа быйыл үлэҕэр хамнаскар ситиһии бөҕө көстөр, сөп, молодецтар, баһыыбаларыҥ. Так, Розалия буоллаҕына туох диэн? Розалия быйыл дьэ бэйэҥ ааккын туохтатыахтаах эбиккин, ааттатыахтаах эбиккин. Клара. Клара, аха, дьэ, дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ үлэҕитигэр, хамнаскытыгар ситиһии кэлииһик. Мгм. Так, өссө ким баарый оҕолор көрүөххэйиҥ Миэнин эрэ. көрөрө, миэнин А, көрөрө, Клараҕа эттим. Мгм. миэнин Сөп, көрөрө. Людмила Афанасьева. Өссө ыраах оҕус, э, тудары ыраах оҕус тудары миэхэ кыайан көстүбэт ыраах оҕус тудары Людмила тэнитэн. Мгм. Ой, бараалла дии. Мгм. Сөп. Миэнин көрөрө. Бүгүн Любовь Егоровна. Аха. Тайаанаҕа тарбаҕыҥ талаана Элбэхтик барда дыхательнай туһалыы турдун диэммит түмүктээммитэ диэхпитин баҕарабыт. Аха. Уонна эн аха. Миэнин көрөрөй, хайдаҕый? Бүгүҥҥү күммүт биһиэхэ олус сэргэхтик ааста, аныгы элбэх киһи киирдэ, маладьыастар, бары көхтөөхтүк кытынныгыт, наһаа үчүгэй оҥоһуктары оҥордугут. Тайаанаҕа өссө Миэнин төгүл көрөн улахан эрэ, махтал. миэнин көрөн эрэ. Спасибо. Хайдаҕый? Ача бириэмэбит арахсар дылы мен хайым ду дьоммор кыратык хайы түһүм сөп. Түбэспит мөлтөх да буоллар үчүгэй баайы. Мөлтөх да буоллар Баһыыба, махтал. сөп. Аа, махтал эһиэхэ мен наһаа үчүгэй үөрэнээччилэрбэр махтанабын. Наһаа сэргэхтик барытын оҥорон Миэнэ иһэргит хайдаҕый? наһаа үчүгэй. Аха, сөп. Барытын кыайан этэр кыаҕым суох, ол гынан баран көрдөхпүнэ, аха, эһиги бу сыл наһаа бу оҕуспут барахсан кыахтааҕым курдук бары эһиги эмиэ атаххытыгар чэгиэн чиргэл сылдьыҥ, туруҥ, үлэлээҥ-хамнааҥ, аха, оҕолоргут, сиэттэргит эһигини эмиэ бэйэлэрин кыайыыларынан эһигини кынаттыы сырыттыннар, сиэннэргитин кытта сиэттиһэҥҥит, кинигэтэ ааҕаҥҥыт, олоххутун интэриэһинэй гыныҥ диэммин эһигини ыҥырыахпын баҕарабын. Библиотекаҕа сылдьаргытын умнумаҥ, бу үчүгэй мероприятиелары барытын библиотекардар оҥороллор, үлэлэринэн хамнастарынан эһиги олоххутун киэргэтэ сатыыллар. Онон кинилэргэ эмиэ махтал буоллун. Махтал, наһаа үчүгэй. Үлэҕит Махтал, махтал, наһаа үчүгэй буолла. Дьэ, көрсүөххэ диэри оҕолор. Көрсүөххэ диэри. Талисманнанныыбыт махтал. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ. Махтал.